Hughes. Houston a perdu le haut de la rampe, il a mis de la pression. Rondelle perdue au profit de Newhook. On l'attaque avec Ici Pearson. car Arrive en zone offensive, il lance, ça a été bloqué. Beau jeu défensif de Davis qui est allé vers lui, bloquant son tir et jours empêchant l'attaque au de filet. tout. Rondelle balayée. Théorix. Bagarre entre deux joueurs devant le bord des Créé box. par C'est récupéré maintenant. François Legault, Isabelle Bray, Justin Trudeau, Sophie Grégoire. Ah oui, ainsi que ici, comme genre compagnie, comme Emmanuel Macron, Brigitte Macron, Joe Biden et Jill Biden, et les autres. Excusez-la. Et moi, j'ai acheté mon billet. Je vais espérer, moi, comme une des chansons de... Cowboy fringant, d'arriver et de dire comme de quoi que je suis le maudit moron pour un mercredi pour quitter mon taudis parce que je vais gagner à la loterie, mais de toute évidence ça reste une chance sur 14 millions et c'est vrai. L'Auto-Québec a toujours fait du 6,49. La loterie du mercredi et du samedi, peu importe le montant du gros lot, a toujours été à sa création. Une loterie à 6 chiffres et... Voyons, qu'est-ce qu'il y a d'autre ici? Donc, c'est ça, la loi de la probabilité étant une chance sur 14 millions. Si je me trompe pas, je pense que c'est carrément même écrit en principe à l'arrière. Me semble. La loi de la probabilité. C'était écrit avant. Ben, il me semble. C'était écrit. Mais j'ai volontairement sorti un album de Diana Krall, cette chanteuse de jazz que j'ai rencontrée au festival de jazz pour sa présentation à elle de, c'est quoi de dire, le grand spectacle gratuit à l'extérieur de Diana Krall pour aussi célébrer, si je peux dire, pas l'année juste 2001, mais de toute évidence. Hein? Là, je suis perplexe. Je pensais qu'elle était américaine. Elle serait canadienne. En tout cas, c'est pas grave. Pour évidemment aider à promouvoir son album The Look of Love, pour vraiment aussi aider. Elle fut l'invitée du festival de jazz. Et j'étais à ce moment-là, justement. Puis j'essaie de mes vidéos depuis le début faire comprendre à quel point en 2001 ça va du tout pas l'air. Sainte-Catherine et Jeanne-Mance, les rues n'ont pas l'air de ce qu'ils ont l'air de là. On pouvait circuler en voiture de façon aisée. Par contre, si je me trompe pas, Jeanne-Mance a toujours été par contre 3 voies vers le sud, je me trompe pas, où il y avait 3 voies aussi vers le nord. Mais il y avait 3 voies pour ce qui est... Il me semble qu'il y avait ça, 3 voies ou au moins 2 voies limite. Sur Sainte-Catherine, justement en face de la place des Arts, puis en face du complexe des Jardins, c'était au moins 2 voies. Par contre, en direction est. Donc, en direction, on sort du centre-ville. Puis ça, c'était 2 voies de mémoire. Puis il y avait de quoi stationner. Puis quand il y avait
justement, le festival de jazz, par exemple, non. On bloquait à Champ-de-Mars. C'est pas d'autres rues avant. Puis c'est pas d'autres rues après, même Saint-Urbain, là. On bloque quand même certaines rues. Sauf que je vais vous donner une idée avec les technologies qu'on a. Avec Google, 21 à 5 minutes. Pour l'événement de Diana Krall, en réalité, la scène est supposée être extérieure en 2001. La scène est située justement à l'intersection ici. OK? Et puis, les gens sont amassés à venir s'acculer devant comme ceci, comme cela. Et c'est de même pour aussi un événement que Patrick Huard a créé avec... Voyons, il y avait Daniel Boucher, il y avait Daniel Boucher, Éric Lapointe, puis Kevin Parent. Je m'en souviens plus du titre de l'événement, puis ça c'était pour les Francopholies. Puis c'était pas justement à chaque fois de ces événements-là, plus ou moins la structure tout autour de les rues des rues ont changé, allant jusqu'à ce que je disais. Fait que il y a eu des moments où il y a eu Marie-Chantal Toupin, il y a eu à un moment donné le festival de jazz ou de blues, ou je sais pas quoi, de francophonie, mais je me suis ramassé dans une petite rue plus loin. Mais bref, c'est clair que, comme je dis, sans les événements, sans les festivals, que ce soit les francophonies, juste pour rire ou peu importe, à la limite, là, je veux dire, habituellement, quand il n'y a pas d'événement, pour ce qui est de la circulation automobile, ça allait toujours très bien, là. Puis piéton, puis vélo, peu importe les artères, puis etc. OK? Moi, à mon visuel, puis autant je suis convaincu au visuel, puis pour avoir serpenté, puis arpenté pour être exact, puis rouler les rues avec Victiniu, je peux vous dire que c'était comme continuellement génial. Puis vous avez tout démoli à ce jour. Mais je vais essayer de vous montrer à quel point la distance, par exemple, qui est surprenante, peu importe l'événement, puis vous dire à quel point la qualité, le jour, etc., ou le soir, pour être exact, parce que les événements se passaient quand même le soir. OK? Puis façon de parler, vous pouvez qu'à chaque événement, ça a été surprenant à quel point que le son, c'est-à-dire chaque son, chaque note, voyage tellement différemment d'une fois à l'autre. Okay? Fait qu'on on recule en 2021 avec Diana Krall. Donc, Diana Krall, veut pas, puis tout le monde qui ont suivi, donc, habituellement, je dis bien habituellement, de cet endroit-là, Diana Krall, moi, je marchais en direction, justement, à une des sorties qu'il y a, de toute évidence, ici, du métro, parce que à un des deux, que ce soit, je pense, me semble, c'est à partir du théâtre Gilles Duceppe, on est capable de pouvoir sortir. Puis je vais en venir rejoindre de mes amis, corps à plan, justement, en face. Puis tout d'un coup, j'entends justement Every Breath You Take, chanté par Diana Krall. Au plus tard, à pas me tromper, avec des amis, on était un peu plus en retrait. C'était Brandvan 3000. On pouvait être situé à peu près dans cet endroit-ci. Puis il n'y a rien à faire. Le putain de son ne voyageait pas, mais il y avait du monde. Il y avait du monde. Mais il y avait des gens. Aux deux événements, là, il y avait du monde, là. De chaque... Comme c'est quoi de dire par rapport à
perpendiculaire, là, ça veut dire, là, l'angle droit, là, dans le L, c'était bondé de monde. Que ce soit pour Diana Krall, que ce soit pour Brabant 3000, c'était bondé de monde. Est-ce que c'était à leur événement par rapport à même aux années? Puis, pour vous dire, il n'y a rien à faire, là. Puis pour ce qui est de plus tard, Kim Richardson, là, avec Julie, ouais, nous étions, nous autres, assis dans les marches qui se trouvent, justement, soit celle-ci, soit celle-ci. Quelque chose qui ressemble à ça, là. Dans ce que je vous montre plus ou moins au centre, là, ce qui serait le centre. Puis Kim Richardson, ben, était ici. Elle se produisait ici. Ah, ben, à peu près ça. La scène est complètement là. OK? Peu importe qu'elle soit Alcan, comme vous voulez, que ça soit, peu importe le commanditaire, je vous le dis, c'est surprenant de à quel point le son voyage différemment. Puis pourtant, il y a masse, il y a foule. Est-ce que c'est parce qu'il fait chaud, moins chaud? Parce que c'est le 1er juillet, là. Je pense que ça débute, si je me trompe pas, le festival de jazz à Montréal. Ça veut pas dire que Diana Krall s'était produite à justement le 1er juillet pile d'heure, mais est-ce qu'il faisait chaud, 35 degrés et plus, avec humidité? Puis c'est quoi de dire, la cigale a chanté, puis c'était Diana Krall. Puis moi j'ai adoré d'une oreille que j'ai toujours dit qu'elle était moins supposément absolue que l'autre, tu sais. J'ai adoré, puis j'ai acheté cet album-là. En fait, je l'avais acheté d'abord. Puis c'est du coup après, ou je pense peut-être après, mais je savais qu'il y avait. Il y en a encore qui étaient existants, mais c'est pas ça. C'est juste que de cette année-là, le fameux festival de jazz, je pensais pas tomber en amour à ce point-là, justement parce qu'elle avait interprété Every Breath You Take. T'sais, c'est surtout ça qui m'avait impressionné, plus que tout le reste. Ça avait rentré à mon oreille là, d'une façon limpide. C'était du cristallin, c'était divin. Ça n'avait pas de sens. Puis j'ai acheté d'autres albums d'elle, en plus, hein. Des précédents, imaginez. Puis quelques après. Mais à un moment donné, c'est comme le reste, à un moment donné, c'est parce qu'on se blase d'une certaine manière, autant pour elle, parce qu'elle fait du jazz. Madonna, elle fait du Madonna. Céline Dion, du Céline. Puis du Whitney fait du Whitney, puis etc. Tu sais. Puis ben d'autres, autant chez les hommes que, tu sais, là évidemment, je vais aller plus pour les groupes rendus là, ok? les duos, trios et autres d'harmonie vocale, tu sais, comme évidemment Beau Dommage, tu sais, je peux pas vraiment, puis comme les Cowboys Fringants, tu sais, on peut pas, eux autres, c'est parce que je peux pas définir à dire, eux, ça devient des ondes, ça devient le groupe, tu sais. Même si on sait qu'ils sont plusieurs, les Cowboys Fringants, les trois accords, peu importe. Qui? Ah, c'est pas sérieux? Ah, pas vrai. Pas vrai. Sérieusement, là. Oh non. Il est encore vivant, là, à 1505e jour. Il y a, hostie, à 21h presque 15 minutes, j'entends que Ricky Martin est encore vivant en tant qu'artiste, hostie.
puis qui va se produire au Réal. La chance de gagner plus de 70 000 en prix, dont la toute Non, nouvelle Hyundai 75, pourquoi pas 75 000? T'es rendu là, pourquoi 70 000 en prix? 75 000! Chris, j'arrive pas à comprendre votre raisonnement, l'être humain. Je suis tanné. François Legault, esti. Il est 21h15. C'était, je sais plus, mais avec Carl. Puis François Legault, tu me dois 100 milliards de dollars pour toutes tes conneries. À la prochaine chicane. François Legault.